laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. suratul fatiha simorende allahu subhanahu wa ta'ala o noddetiri simore udditule randiti innama alfatuhu ko udditugol si innama almiftahu ko saabije udditeɗe ɗen si innama alfatiha aray ko udditune nden tiɗi e hoore mayre alfatiha muannas alfatih mudakkar e noddirgol ngol ɗo cortewol teddugol wiyangol alfatiha imam ibnu kathir rahimahullahu ɓe maaki innama alfatihatu ay khattan mana fatihatu lkitabe khattan wonne ko ngol ɗo cortewol woni udditugol ndeɗo deftere allahu tabaraka wa ta'ala ka windugol wannoon eɗen anndi wonde wona kangol atti tippade wona kangol udditi deftere allahu nden ka tippagol wona ndirɗon noon ko ayeji arane ɗen ka suratul alaq si tawi hawri cortowol ngol innama fatiha tul kitabi ɓe mana udditunde deftere allahu nden ɓe maaki ɗum khattan kaka windugol ɗam imam ibnu kathir ɓe maaki ko waɗi haa ngol ɗo cortewol ngol inna alfatiha ɓe maaki ko li annahu yuftatahu bi qira'atiha fi salat ko sabu tawde e nder qur'ana ko jangete kon ka nder julde fof ko ngol ɗo cortewol woni ko attete jangede ka nder julde toon si goɗɗum ngo jangitete ko wattete ɗum ɓaawo maggol ɓe maaki ko sabu ɗum ɗo waɗi haa kangol cortewol ngol ngol wiira alfatiha idan si tawi hawri en landama sababu tasmiyatiha bilfatiha e gadday sababani sabuji ɗiɗi alsababu l awal sabu arana on ko liftitahi kitabatiha bi kitabati lmushaf ko sabu fuɗɗorede udditirgol bi mana windugol ngol kangol cortewol ngol ka windugol nde ɗo deftere allahu tabaraka wa taala ɗum woni alsababu l awal alsababu thani sabu ɗimmo on ko liftitahi qira'atiha bilqira'ati fi salah ko sabanede ma udditirgol ngol ɗo cortewol janngugol maggol on janngin on ka nder julde waɗi ɗo sabule ɗiɗi ɓe maaki woni ko addi haa cortewol ngol inna alfatiha kangol cortewol ngol ko suratun laha asma'un adida wana ko cortewol ngol tawata hingol mari inɗe ɗuuɗuɗe wona ngol wi'irani fatihatul kitab kadhalika no tabiti kadi hingol wi'e ummul kitab hingol wi'e ummul qur'an hingol wi'e sab'ul masani hingol noddire kadi alqur'anul azim ومن تبتيه حديث إمام الترمذي بفلي كسنن الماء وصححه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه ينام عليه الصلاة والسلام بماك فاتحة الكتاب وهي أم القرآن وأم الكتاب والسبع المثاني والقرآن العظيم amma nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe nodditirgol ɗo cortewol ɗeɗo inɗe yonno wi'egol cortewol ngol ummul kitab e gandi ɗum naari hadisaje ɗuɗuɗe ana kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam kaɓe makanta en wonde la salata liman lam yaqra bi ummil kitab liman lam yaqra bi ummil kitab eɗan haray kamo koɓɓen mo addi
وأدي حاجل شرطي والغلويرة الكتاب والإمام البخاري ككتاب التفسير مأر بما في سبو إنه الفاتحة الكتاب وكو سبو في جديده بما في كم إمام البخاري رحمه الله وأن السبو أرم أنقودها فاتحة إنا الكتاب بما في كل لابتداء كتابتها في المصحف وكبنيد ما تودك كنغل أكتا وينيدك دفتر الله تبارك وتعالى إذن كهيك فيكم فوق ولن سنغل لي مقبل بما في سبو إمهم ولابتداء القراءة بقراءتها في الصلاة سبو فتر جنغو غلغل كنغل شرطي جنغين أنك نرجل ده الشيخ محمد بن جرير الطبري رحمه الله أما بما بقول هانغول ويا الكتاب ونا أن العرب تسمي كل جامع لأمر أو مقدم لأمر أما عرب إن كان إكاله نمو بندر تيجي نندو دي مولين فو جوجي في معنى دي مولين فو ما كاله نلتاتك أرلي كو نندي سيكو مولين فو كما بإنا لله أما إذا سبنين نتوده ولسبب رجوع معاني القرآن كله إلى الفاتحة سبنين مرندون أديها نقوليا الكتاب إذن إنقل ماري لنهم إنه ما هي القرآن ويوتكنون 7 المثاني أن الله تبارك وتعالى ولقد آتيناك 7 من المثاني و7 من المثاني عندي آية جدًا كل جدي كفاتحة ولما wi woko sabu honɗum ngol wiira almasani non joni hoɓɓe wi woko sabanede ma si tawi neɗɗo on no juulude ka julde makko ko matum si o janggal goɗɗum ngo ko innitay ɗum fatiha on ko fatiha on accete jangede woɓɓe goo wi woko sabanede ma tawde fatiha on ko laaɗi ɗiɗi fitti e hoore nelaɗo alayhi salatu wassalam eɗan ngol woni cortewol kol tata ko fillinnagol e hoore maɓɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam eɗan eno ko innede tata ko tabitande fatiha on kadalika ko suratu tusamma as-salah cortewol ngol no nodditire kadi as-salah ono tabitirnoon e hadis mo wonɗo ka sahih muslim min hadis abi hurayrata radiallahu anhu حديث القدسي الله تبارك وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين أي المراد بالصلاة هنا هو الفاتحة معنى مكتشي فاتحة عن حق يعني زيادة ومكتشي ونوع الحديث إن بتمام انتويك الله قال الصلاة والفاتحة إمام كثير بما سميت الفاتحة بالصلاة لأنها شرط في هنا صحة الصلاة وقودها فاتحة أو مئرا الصلاة وتبنين من نقدن شونكو ما وجنغا وسجل مكون سلت وجنغا لإن مكون سلت كذلك نلعب عليه الصلاة والسلام بنبي تري أولو فاتحة كده بالشفاء واللي كولتي كتابة كولتي لابو كيبوس وهذا حديث إمام الدارمي لسلي كسنن مؤمن الحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام بما في فاتحة الكتاب وشفاء من كل سم بمعنى أوضو فاتحة كلتي ونندس كالكو إنتي وثم كالكو إنتي نيو وهكذا لنود تريم قد الرقية كحديث وندك صحيح البخاري كصحيح مسلم من حديث أبي سعيد الخدري وأنه دين قد مجتنو ويعلم لجنة دم من بعد عرفي نلال عليه الصلاة والسلام بمات وما يدريك أنها رقية وأنهم عندي ما فاتعوا رقية ولما بدأتي يريد لنكو من باب التسمية وندر بالشرط ونقول وندك رقية وليتر معنى ذلك وإن بفو وثبت لي نلال عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عباس قام بهذه لنود كريم الأساس بما كان لكل شيء أساس وأساس القرآن والفاتحة معنى هو لكان نمر دائرة ندائر القرآن وأولو فاتحة وكذلك سفيان بن عيينة رحمه الله قام بكريم نقول الواقية شرط والملفاتة والحيدة بمعنى هذا نقول نحنك تيجي بتاتك وتيجي بنا نيدمو ما بنا نيدمو بإذن الله تبارك وتعالى إذن نغير بأنه المريض يقول به يحيى ابن أبي كثير بنود ترمى الكافية كما لأنها
وتكفي عما عداها وما سواها لا يكفي عنها معنى كنغول تو ngol yonay ko wona kangol kono ko wona ngol ko yonata gardu misalin fi salat neɗɗon so jangi fatiha tun o jangali cortewol goo kamo kojo goto yiyal julde makko ne sellata kono buy e maɓɓe no yii ono roni noon mazhabul jumhur ka imam malik imam shafii imam ahmad e mata si neɗɗo on juuli o jangali suratul fatiha aray ko salatuhu ko salatul batila eɗan aray ɗeɗo yimɓe fof no tabitani cortewol ngol makkiyatun aw madaniya cortewol ngol ko tippingol ado fergu nelaɗo alayhi salatu wassalam tawi onon noon fa ako makka woni ko ɓe ñiiɗi maɗum cortewol ngol ko tippingol ɓaawo fergu maɓɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam tawi on sa ako madina woni ko ɓe ñiiɗi e andi si hunde innama cortewol innama makkiya ma madaniya bimana wona nokku kangol tippiɗo woni ko faanda ko fewndo ngol cortewol ɗon tippoto hari on sa ako honto nelaɗo hoɗuno alayhi salatu wassalam si cortewol innama makkiya ko hollata hari on tuma ko makka ɓe jooɗi hari ɓe serali ton si ngol wiyama madaniya ko hollata on tuma hari ko madina ɓe hoɗi tawi ɓe serino cortewol no wawi tippade e hoore maɓɓe hara ɓe makka kono tawa ko madina ɓe hoɗi cortewol ngol wiyatake makkiya ko madaniya ngol wiyete eɗen hara e nodditirgol cortewol ngol ka nokku wona nokku kangol tippiɗo net ko nokku kaɓe hoɗi ɗon ɗum karmo koɓe wiyata qabla al hijra wa bada al hijra wosi tawi wiyama makkiya haray ko qabla al hijra si innama madaniya haray ko bada al hijra oɗono fatiha alama uno lurri ko honto o tippi tanɗo o tippoto hari ko honto nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe hoɗuno on sa'a mana ko ado fergu maɓɓe ka ko ɓawo fergu maɓɓe yaruɓe ɓe wonde ko makkiya ay qabla al hijra ko abdullah ibne abbas radiallahu anhuma kañum e imamu qatadata rahimahullah e imam abul aliya kamɓe ɓe maki nazalat hadihi sura ala nabiyi sallllahu alayhi wa sallam qabla al hijra sabu ɗum waɗi siɓe wingol makkiya woɓɓe goo yaari wonde o innama nazalat bada al hijra ko ɓaawo fergu ngu woni ko certewol ngol tippi wa ala ra'sihim abu hurayrata radiallahu anhu imam mujahid rahimahullah kadalika oɗo imamu zuhri e imam ata ibne yasar ɓeɗo ɓe yaari wonde certewol ngol ko ngol tippi e hoore nelaɗo alayhi salatu wassalam ko bada al hijra imam ibne kasir ɓe maaki no wawa wonde hara nazalat al-fatiha marratayn ala nabi sallallahu alayhi wa sallam marratan bi makka wa marratan bil madina wagata hara ko noon alhaali woni wa ala kullin oɗo abullayth as-samarqandi ka tafsir maɓɓe tafsiru samarqandi kamɓe koɓe maati ko wonde cortewol ngol ko ngol tippoto ngol taƴodirno nisfun fil madina wa nisfun fil makka feccere goo tippi qabla al hijra feccere goo tippi ba'da al hijra العلماء بيقولوا تعليق يمون لهذا تيجي تجيهم أمر غريب جدا يدفعون اللتات وليس له طلب في ذلك إذا وعلى كل يجب أن تنوق لنياري وقبل الهجرة ونوين وبعد الهجرة يعني وآياتها 7 وشرطهم قلنا ماري آية جد انتبتك آية جد نوك إجماعا بين العلماء على سيدة بتاعتك طائفة شاذة لا يعتبر قولهم بما شافيره ونقول في علماء بما كي إجماعا آياتها 7 آية مقبلة وآية جئ وكلماتها كلمة جديدة موب درد إشورت وانبل 25 كلمة وكلمة جنوبة يجي وحروفها 113 حرفا hurufaji maggolon ko hurufaji temedere kañum ma e 14 woni ko yewodiri e cortewol ngol kadalika fa suratu laha fadailun kathiratun kabira adima cortewol ngol no mari ɓuye molanade ɗe tawata yanbagi li kulli wahidin minna an yarifaha no hanani goto kala men yo andu ɗum ɗo kangol cortewol ngol alfatiha hiya a'zamu suratin min suwari alquran ko kangol ɓuri mawnude e corteji wonɗi ɗin ka qur'ana fop majji ɗo ari bi nafsi hadithu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam hadithu mo imam ahmad filli imam al-bukhari fillimo e ahli sunan siwa imam tirmidi
إتكار أبو سعيد ابن المعلى نلانه عليه الصلاة والسلام عند قول بنضم بكم أبو سعيد كان يصلي فقلت بماتي كنت أصلي فدعاني النبي صلى الله عليه وسلم فلم أجبه بماتي حتى صليت ثم أتيته فقال ما منعك أن تأتيني قال فقلت يا رسول الله إني كنت أصلي فقال ألم يقل الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم ثم قال لأعلمنك أعظم سورة في القرآن فأخذ بيدي فماشي حتى أراد أن يخرج من المسجد فقلت يا رسول الله إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة في القرآن فقال نعم الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن الذي أوتيته. معنى بنص هذا الحديث النار مشاهد من فوق ونلعب ما كان صحابة يقول لأعلمنك أعظم سورة في القرآن واللي فاتحة الكتاب أعظم سورة في سور القرآن. وهكذا ما أنزلت مثلها في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن. كانقول شرط ونقول صفة ما تقول اتجد إمامه لتستناك كالتوراة تستناك كالإنجيل تستناك كالقرآن. هذا حديث إمام الترمذي إمام النسائي كله إمام أحمد إمام مالك المصلي نحو الحديث من حديث أبي بن كعب الآن عليه الصلاة والسلام بماشي ومه ما أنزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الفرقان مثل القرآن بماشي الله تبارك وتعالى تستنالك التوراة وتستنالك الإنجيل وتستنالك قرآن شرط والغلطة صفة مقبل بمعنى نونان لتما شرط والغلطة هنقول مريق برال اتد دنگل وعودو فاتحة الكتاب. لو قد مجازنا وانك شرط والمول نانغل مونغل. وهكذا بالنار حديث إمام أحمد سلي يوم حديث جابر عبد الله بن جابر إلا نصوم جنة نوم فاتحة ونيندقوره وبما كان نوم وعلى أخبرك بأخير سورة من القرآن أعشت منهم كتما شرط والقرآن والسؤال الله تبارك وتعالى من القرآن قال قلت بلى يا رسول الله قال اقرأ الحمد لله رب العالمين حتى تختمها إذن نمو وندكم قلوا يتي أخير سورة من القرآن. اختصارا فإذا شرط ونقل مقبل كريم داري حديث دوتو محقق يمون فيكو يودري فضائل ولو شرط ولو حديث إمام مسلم إمام النسائي بسل من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه فمات بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده جبريل فمات إذ سمع نقيضا فوقه فرفع جبريل عليه الصلاة والسلام بصره إلى السماء فقال هذا باب من السماء قد فتح فمات وما فتح قط فنزل منه ملك حتى أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله أو يا رسول الله أبشر بنورين قد أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة ملائكة جوي إنك لن تقرأ منهما شيئا إلا أوتيته. ابن عباس لما كان يندقوا مدونو كان الله عليه الصلاة والسلام من يقع صحابة بس جبريل نظام من ينه وهيتونا ناتنغو دوما جبريل بانتو جيتل انداري كاكامو بماتي كدامو غال أبدتاك أسما وأدو حند هرنغال قدامو غال أبدتاك فوجل الله انتبه أسما وحند قدامو غال أبدتاك ملائكة جسيبتي ينغال دامو غال وعنو سين الله عليه الصلاة والسلام وهي أبشر بنورين ينطر دايبو جديد قد أوتيتهما لأكدا كلمة لم يؤتهما أحد من قبلك أدو ما هيغوتو أكاكد وإن فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة ولسورة البقرة غيرون دو أجنغ تاهي لدو سنعي إذن هلا
cortiwol ngol tata hingol mari ɓure moolanade ɓeyɗa wala ɓeyde ɓure majje ɓure maggol yaadude ɓen so yiltije ka tafsir imanji kathir e yeeso yaadi nder bismillahi irrahmani irrahim oɗo bismillahi irrahmani irrahim karmokoɓe ɓen ɓe fof maɓɓe hiɗe fotti wonde ko juz'un min aya bimana ko o geɗal jeyangal e ayeje qur'an e andi ka suratu namli oɗo risala mo annabi souleymana windanno bilqis tawino e risala on wonde e oɗo bismillahi irrahmani irrahim ɓe fotti wonde ko juz'un min aya ɓe lurri est ce que oɗo ɓe fotti kadi taw afwan wonde oɗo bismillahi irrahmani irrahim emo fuɗɗore corteji ɗin ɗi fof majji ka janngugol siwana suratul bara woni suratul tawba amma lurreɗe ɓe lurri ɗen ɓe lurri est ce que man bismillahi on ko aya ka fatiha ma ko aya jeyaɗo e ayeje kala sortewo wa ala kullin yogaɓe maɓɓe yaari wonde ko aya no jeeya e ɗettuɓen ɗon ɓen wonde ko aya ka fatiha imamu shafii e jeeya yaaruɓe ɓe wonde wona o aya few imamu malikin kamɓe ɓe waɗi inkari e ɗum ɗon moƴƴa ɓe matike darti ka oya hadis mo jannguɗen nanen ka allahu wi ɗum qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni hadis on ten jokkitimo allahu wi nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki ida qala al abdu alhamdulillah qala allahu hamidani rabbi wonelaɗo on ma kano ida qala al abdu bismillahi irrahmani irrahim وهذا يدل على أن البسملة رأيتك تجيهم وجياك السوء من آيات الفاتحة وعلى كل خلاف عميق واسع ولغة الملكوة ولغة الياد مؤمن ونقول يوم بريفيات تفسير مكوه بسم الله الرحمن الرحيم لو كهان لما لتابع مكوفو كرمكو لمو بالإماتك جار ومجرور ومضاف إليه وصفة ɗiɗo piiji woni ko woni e oɗo fatiha jarun wa majrurun wa mudafun ilayhi wa sifatu ɗiɗo piiji nayi fentuji mantike ɗi ara waɗi piiji ɗi ko manti inama jarun wa majrur ko bismi on harfu jarre on ɓe andi ko oɗo harful ba ismu on woni majrur inama noon mudafun ilayhi ko lafdul jalala on woni allah inama asifa ko arrahman arrahim woni jarun wa majrurun wa mudafun ilayhi wa sifatu oɗo ba oɗo harful ba kamo koɓɓe lurri est ce que ko lil musahaba ka ko lil isti'ana ka ko lil tabarruk hoɓɓe wi ko lil musahaba a jeeya wonde jungande ngol konngol ɗon moƴƴa oɗo mu'taziliyankejo e jalaffari kanko o wi wonde ko lil musahaba ulama o ɗuɗo ɓe wi tigi tigi ko lil isti'ana ma lil tabarruk wa ala kullin no taqdir o hiɗen anndi ɗon tigi inni bismillah tawi ko o famiri ko lil musahaba bimana miɗon wadde nde ɗo huunde ɗaɓɓugol wondinorgol allahu tabaraka wa taala wondinorgol ballal makko e renare makko nden ɗum noon waɗiri ɗum jantagol inde makko nden amma si tawi hawri lil tabarruk miɗo wadde nde ɗo huunde barkinorgol allahu tabaraka wa taala sabu jantagol inde makko nden amma si ko lil istihana miɗo wadde nde ɗo huunde wallinorgol allahu tabaraka wa taala sabu jantagol inde makko nden o fof ko ejiɗi tata heewi ɗumanno moƴƴo amma oɗo lafdul jalala allah oɗo en anndi o kanko wiyete a'zamu asma'illahi jalla wa ala kamo koɓɓe lurri fi oɗo allah est ce que ko ismun mustaqun ka ko ismun jamid mana ko inde nde tata ko taƴade itta e goɗɗum ka ko inde nde tata ko fennile nde tata nde ittaka hay e hunde hoɓɓe go yaari ko ismun jamid hoɓɓe wi ko ismun mustaq kamo koɓe wi ismun mustaq e salafu ɓe luutodiri ko honto o taƴa hoɓɓe wi ko o taƴa ko ilah iwde e kalima ilaha woko ɗon o taƴa taƴegol makko ngol noon e hani se windi ilaha on e waɗi oɗo hamza e waɗi lamon e waɗi ha on ɓe wi ko hamza on woni ko taƴa on hamza taƴaɗo ɗon itta
وعوضت الحمزة بأل حمزة أو remplacera al si a naadi al hon ɗon a itti hamza on alif on puusay ɓaawo al hon ara tokko e laam hukkuɗo ɗon o wona Allah eni ko ni woni ko waɗira istiqaq on ko e on ɗon kalima ilah hoɓen ila istiqaq makko on koye ilaha al ilahu ɗa ko ilah eɗo wi ko al ilahu woɗon al goto addaka naada bal al on ko min benni kalima wo ko waɗi tun ko hamza o woni ko taƴa hudifatil hamza ko waɗa ɗon e on nanete hasfu on hande kadi ko al on woni ko tokkiti e laamu on direct wonti Allah wa ala kullin e tawi innama Allah aray ko faana ko almaluhu ay almabud yani reweteɗon e arrahman arrahim ɗo ko inɗe makko kanko Allah tabaraka wa taala kadi ɗe annduɗen ono ɗo kamo koɓɓen e hoɓɓe goyaare wo maana arrahman arrahim fof ko gootu ɓe wi haray arrahimu on ko arata ko tawkidan ɓe maana ko tentingol hoɓɓe goo wi ɓe wi ɗiɗo ɗiɗi hiɗi serta ko on noon mabna majji on no ferti on noon si laarama arrahman ko ala wasni faalan arrahim ko ala wasni fail kamo koɓɓen no mari qaida ɓe wi wo ihtilafu lmabna yadullu ala ihtilafi almaana mana piiji so tawi ɗi lurri ɗi luutodiri kadi mahi ɗon wallay maana majji ono serti ɓen ɗo wi maana arrahman ɓe mana ko arrahmati lwafia mana zurrahmati alwafia so innama arrahim ko zurrahmati e onenete alkhasa ani ko joy yurmede yaadile e joy yurmede e tawa ko yurmede fertinde arrahmatu l amma warrahmatu l khasa ana ɓe wi ko gotel ngo ɗo woni o famora hoɓɓe goo ɓe wi arrahmanu on woɗon ko sifa arrahimi on ko ismi wona cheikh usamin kamɓe ko ɗum ɗo ɗum waɗi qur'an wigol arrahmanu on ko sifa ɓe mana ɗon ko zurrahmatil al amma joy yurmede nde tata ko huɓitinde so innama arrahim on ko fi'il afon wona hay ismin ko fi'il woɗon ko isalu rrahmati ila almarhum hewtingol yurmede nden faade yurminaɗo wona wonirno wa kana lilmuminina rahima alhamdulillahi dendagal yettoje en woodani allahu on rabbil alamin kanko jeyɗo tagore ndende dendanagal mayre alhamdu alama o gomaki huwa sana ko ɗum woni mantore ɗo ko ɗuuƴe karmo koɗɗen ko ngoɗo sengo ɓe yaari wala cheikh mouhammad ibni jarir tabari kamɓe ɓe maaki alhamdu huwa shukru kono no woniri wo fa ala kulli l'imam alqurtubi ɓe maaki haray hunaka farqun bayna alhamdi walshukri ɓe maaki alhamdu la yakunu illa billisan la tortatinaka ɗengal walakinne shukra ɓe maaki la budda lahu an yakuna billisan wa bilqalbi wa biljawarih aɗan haray piiji ɗi tata ɗi certay ɗon noon alhamdulillahi alislamu on yiwde ulama o boyi inni ko lil istigraq yani jamiu almahamidi ay jamiu sana lillahi wahda dendanagal mantoreji ɗin e yettoreji ɗin fof ko allahu tu woɗen idan la yuhmadu gayra allah ko wona allahu kon e la yuhmadu gayrullah ko wona allahu ko yettatake jarnatake e woɓɓe goo wi alislam on ko lil kamal ana imam qayyim ɓe jungirani ɗum noon moƴƴa ɓe yewtate mum kamadariju salikin sharhu iyyak on nayneto manazilu sabirin bayna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɓe yewtate mum ɗo wonay bimana almahamidu lkamilatu kulluha sabitatun lillah ɗo wonay e dendanagal yettoreji timmuɗi ɗin ara noon ɗum wona dendanagal yettoreji ɗin fof tabitani allahu tun ɗimmum ɗum wona dendanagal yettoreji timmuɗi ɗin tabitani allahu lillahi laamu on ɗo ko laamu mo tawata ko lil mulki wal istihqaqi ay alhamdulillah jamiu almahamidi lillahi wahdahu mulkan wa istihqaqan ka jeygol e ka handugol e yettoje ɗen nde dendanagal majje ko allahu tun ɗum woɗan rabbil alamin jeyɗo tagore nde nde fo mayre
imam kathir ɓe make arrabbu huwa almaliku almutasarrif ko woni lamɗo mo tata ko firlitotoɓe e dendanangal fiyatuji tagore ɗe ɗono kalimatu rabb bil alifi wallahi ko kalima mo tata itlaqu on sellata illa ala allah amma si tawi rabbu on tun hara alif e lam alano sella wigunana rabbu dar rabbu sayyara wannoon arrabbu ko yutlaqu ala sayyid lugatan ka luga ko kohojo innete arrab joni noon si innama allah tabaraka wa taala e arrabbu aray ko kana ko almaliku almutasarrif alalamin tagore nende dendanagal mayre oɗo alalamin abdullah ibne abbas ɓe maki rabbil alamin ay rabbil jinni wal ins kamɓe maki almuradu bil alamina ko aljinn wal ins imam al-Qurtubi junganigol konngol moƴƴa haɓe ɗaɓɓi ka nder qur'ana allahu wi liyakuna lil alamina nadiran on ɗum holli ko aljinnu wal ins wa ala kullin alalamin imam ibne kathir kamɓe ɓe make so innama alalamin ko kullu mawjudin siwa allah kala ko wooda kon ko wona allahu ko ɗum innete alamin imam al-Farra kamɓe imam ibne ubayd ɓe make so innama alalam woko ibaratun an kulli ma yaqil wa hum al-insu wal-jinnu wal-mala'ika wash-shayatin la yuqalu lil-baha'imi alam ema geti innama alam ko kala ko haqqilta ko malaika yimɓe jinna ko nande ɗum ɗo wo kulle ɗen innatake alam andi al-alamina ko jam'u alam idan wa ala kullin rabbil alamin jeyɗo dendannagal tagore nen nde fuu mayre arrahman huuɓuɗo yurmede wonande julɗo e kefeero ta aduna ɗo arrahim hertiɗo yurmede wonande gomɗinɓe ɓen tun kalakara maliki jeyɗo maliki on si nimo on pooɗama ko jeyɗo wonata andi ka riwaya war kamɓe ko maliki maliki ko lamɗo maliki ko jeyɗo on ko hiɗi fer ɗaɗo riwayaji boy no ara malaki yawmiddin riwaya selluɗo no ara milki yawmiddin riwaya selluɗo wa ala kulli maliki ko jeyɗo maliki ko lamɗo yawmiddin ñalande hasbore kañum ma en joddi allahu tabaraka wa taala e ngal ɗo ñallal ko kanko woni jeyɗo ngal ko kanko woni lamɗo nde ñande waɗi nde ñande lamɗo hay goto ala tina kanko allah yo lamdoy ko wi limanil mulku lyawm hay goto jabotako o wiya lillahi lwahid alqahhar ko hombo mari laamu ngun hande ko hombo jeygu goto susta jabade aɗa si tawi ka sullamul wusul ɓe wi e wasawatil muluku bil ajnabi ka mana lamɓe ɓen ɓe fof maɓɓe leññanden ɓe feppodira ɓe tawi e koneeli ɗi ɓe laaminoni taweten hay goto e maɓɓe ɓuura goɗɗo teddukal leññanden illa fitbi taqwa ina hite mo ɓuuri oɗa hulde allahu tabaraka wa taala almouradu biddini huna wona al inqiyad walla attaa mana sifa ko annduɗen diina ko oɗo par ce que diina on ka kalima arab no wawa ɗettude ɗiɗi ɗinno wona bi mana al inqiyad ɗo worgol ɗum woni fi diina ko wownete kon huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqqi ma inna dina inda allahi lislam no ko bi mana al inqiyad amma oɗo din ko fanda e makko karmo koɓɓe wona imam ibne kathir ɓe maaki ko alhisabu waljaza anni allahu tabaraka wa taala no gollirimo kadi ko qur'anare makko teddule okkugo kaw felliti ɓeɗo yimɓe ko yewta a inna la madinun ay a inna la muhasabuna wa majziyun mana enen ko en hasboyteɓe yogoye yawma idin yuwaffihim llahu dinahum lhaq ana oɗo almurad bi din huna ko aljazau alhisabu waljaza ko hasbore en joddi ngal ɗon no ñallal ko ɗum ɗo waɗoyta ko allahu tum woni ko jeygal kanko allahu tabaraka wa taala goto fet woni ko laamiga e noon ɗum ɗo ko wino kon qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni mi feccino fatiha on hakkude an e jiyaɗan on pecceriɗi ila ɗon ɓe maki ida qala alabdu alhamdulillahi rabbil alamin qala allahu hamidani rabbi wa ida qala arrahman arrahim qala allahu asna alayya abdi
وإذا قال مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي نفوق الله انكو جي كونيتو يعني لوكو آية جتاتي إكاسة لنكو تانكو جي إياك ko antum na'budu woni ko men rewata wa iyyaka ko antum nasta'in woni ko men ɗaɓɓirta ballal jeyaɗo woli ɗum allahu wiya hada alladi bayni wa baynak ɗum ɗo woni hakkunde men wama halaktu ljinna wal insa illa liya'budun ana mi tagirali yimɓe e jinna siwa naafiyoɓe rewa jon noon iyyaka na'budu ko antum woni ko men rewata wa iyyaka nasta'inu ko antum woni ko men ɗaɓɓirta ballal Abdullah ibn Abbas bimaki ma'ana mun iyyaka na'budu ay iyyaka bima'na anta wahdaka nuwahhidu wa nakhafu wa narju ya rabbana la ghayrak wa iyyaka nasta'in ay ala ta'atika wa ala umurina kulliha ma'ana ko antum Allah woni ko men wotiɗinta e dewede fof ko antum men hulata ko antum men jortota wona ko wona ma'an ko antum kadi men ɗaɓɓirta ballal e fiyo men wawma ɗoftade an allahu men jokka dina ma kam no yiɗirɗa noon kadalika ko antum men ɗaɓɓirta ballal e ɗendanagal fiyakuji amen ɗin ɗi fof majji ɗo ko hunde ɓe ndawi gila ka alhamdulillahi rabbil alamina ɗo ha ɗo alamawɓe makiɗe ɗo tun ayeje yomi ko hollata wonde attawhida ala salasati aqsam wonnoon alhamdulillahi rabbil alamin wonko tawhidu rububiya الرحمن الرحيم توحيد الأسماء والصفات سلام الرحمن الرحيم مالك يوم الدين توحيد الأسماء صفات إياك نعبد وإياك نستعين توحيد الألوهية والعبودية جونون أرض إجابة نتنجو إياك نعبد وإياك نستعين الله هذا الذي بيني وبينك ولعبدي ما سأل يقول مكو اهدنا أي طلب الهداية فيومنا الصراط انقل لاول المستقيم فيومنقل لاول فيومنقل أن يقول لاول الله تبارك وتعالى ونجر انقل نكوغو صراطا سويا لاول قل شاتك فيومنقل حالالي قل نكوغو انقل سواء الصراط لاول كيف ونرقنقل وينقل الصراط المستقيم إعايزه كذلك اهدنا فونني ولو طلب الهداية يعني الهداية على قسمين هداية الإرشاد كما هداية التوفيق معنى هداية فونقل صفا ونحن هداية التوفيق فونقل نحن كون هور منامو دونا هران نحن كون نقرقل مكو الله نمو كون نقرق هداية التوفيق وانا هاي قوتوا واساد نمسنا الله تبارك وتعالى ويسوي من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يلعن ما كان من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له إذا كونه وأن تجي الله تبارك وتعالى قوته وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر كان كون كفانر في الله والكان كتقدر شيء وأنهم مؤفيونه سيري مؤفيونه وبويلك ولي tawi hawri ɗo ko ɗaɓɓugol fewnede onon innama sirat almustaqim tawi ko mufrad ari ko hollugol en wonde laawol yahagol aljanna ngol fa hada tariqu la yata'addad abadan ko laawol ngol tata ko gotol la sani lahu mana ngol ala ɗimmol few jonde no hollay ɗum ka qur'ana ka heewi moƴƴo noon yo yewti en alhamdulillahi alladi khalaqa alsamawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati وماذا؟ النور كاف الظلمات والنور جمع أنا الظلمات طرق الكفر والضلالة لا يكفر هذا المجر يريد مطلق طرق متعددة أما نور الله ولي مفرد جعل الظلمات والنور النار والأنوار ونقول له القوت طريق الإسلام يعني نقول هكا الجنة ونقول قوت ونقول على قال عليه الصلاة والسلام يقول حديث من إمام ابن ماجه من إمام النسائي بسلي كذلك إمام أحمد من حديث عبد الله بن مسعود بما خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا واحدا فقال هذا سبيل الله مستقيم لا والقوت لا هناك الجنة وخط عن يمينه خطوطا وعن شماله خطوطا فقال ما من هذه سبيل إلا وعليه الشيطان يدعو إليه ثم تلا
قول الله تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل وتفرق بكم عن سبيله. وأنا حديث أنه ولا لا والبوصل يأتى الجنة ذلك وإن فامة دو إن هاري تيجي اليهود كم تيجي رضي الله والنصارى رضي الله جلبنا رضي الله مكالكو الجنة فوكتي لا يدين نسرتي من يادد مدينة يوكري لما نيتو إذا هيدي أيورا لهم يها هيتيا sida faala ara jokkira ka parentuwal ɗo sida faala a yaray hedde ka otorukuwal to o fo hewto e madina ɗo ko madina ni allahu waɗani en laawi hiika nder aduna ɗon no rewren hetto e nokku mo faale amma ka aljanna o wiyen ko laawol gotol ngol alaaɗi golle laawol ko ɗum woni alkitabu wa sunna ala fahmi salaf neɗɗo on ko yo wonu taa ko rewirta allahu ko fof koko yalti ka qur'ana e ka sunna hara kan na kanko famani hoore makko hara ko nelaɗo alayhi salatu wassalam jirdirno noon sahaba en famiri noon tabi'ina en famiri noon tabi'u tabi'ina famiri noon o yondinora ɗum ɗo ko ɓeeɗo famali ka dina kon taw o faalaka few ko jama on ɗuuɗi e mum wo afe enen fijiginno hoda ɗuuɗuɓe innugol jama on ko ɗa ɗuuɗi أما قدم بماكي والحق لا يعرف بكثرة الاتباع إنما يعرف الحق بالدليل وقال عن برتاك جوك بين قعودي كونكو عن برتاك هلو دليل الله إن تطع أكثر من في الأرض كيضلوك كاه عن سبيل الله ساجوك كيف بتقود بين كاليدي تمجنت كوي إن كو ون أبا أكثر الناس إلا ماذا لا كفورا إلا بدأ دنكو إلا هسراب وانت ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولكن أكثر الناس لا يشكرون ولكن أكثر الناس لا يعقلون وإن كثيرا من الناس لفاسقون وكثير منهم فاسقون إذا المفهوم هو اللي كثير إبليس كذلك ويقول ولا تجد أكثرهم شاكرين الله وقليل من عباده الشكور دي هذه أبين كفيرا إني يستريتني وإن ظنني كياتي على الجنة يعني جدت أن كونغول كرمك وجبوت نوي إمام القاضي عياض رحمه الله بماكي عليك بطريق الحق بماكي لا يضرك قلة السالكين وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين ولو كونغول خلق من عليك بطريق الحق لا يضرك قلة السالكين ومن يمر ما يجوك الله والجوغا وانغول wata hode wata ɗayne wata janko ma fanɗuɓe ɓen o tawi kon ko ɓen ɓen jokkingol laawol wa iyaka wa turqi balala mi haɗima jokkugol laawi majjereji ɗi wala tagtar bi kasratil halikin wowata hoditordeyi ko tawata ko ɓurɓe halkade ɓen ko ɗo yarata mana ɓurɓe ɗudde ɓen koye ɗin laawi ɗo yaata ɗon anda hadis selluɗo ka boukhari ka muslim min hadis abi saidin al khudri elaɗon ɓe holli e ñalande ɗalngal allahu on ko inneta adama yo adama ittu e geɗal ɓe maɓɓe ɓe yahayɓe wiite adama si landike ya rabbi ko ndelo mi ittata allah tabaraka wa taala wiye min kulli alfin e nder kala yimɓe wulure ko 900 wa 99 kullu haulai fi nnar wa wahidun fi ljanna e nder yimɓe wulure ko gooto yaata aljanna temeɗɗe jeenayo e capanɗe jeenayo e jeenayo kullu haulai ko finnar aɗa naray neɗɗo o yo ɗaɓɓitu gonga sa hoɗitor innugol ko ɗajama o ɓuuri ɗuɗirde ma ko ɗajama o ɓuuri ɗuɗirde ɗaɓɓitu ko honto mari dalli ko ndi nelaɗo wonnoni e ihdina fewnu men assurata almustaqima e ngol ɗo lawol fewnu ɗum ɗo noon yambage li kulli wahidin minna an yatadawama ala hada subhanallah goto kala ne yodi mumeɗo da'iman wa abadan kala ka o watta du'a yo tora allahu yo allahu fewnu e nelaɗo alayhi salatu wassalam kamɓe tigi ɓe makeno ya muqallibal qulub ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلبي على دينك والله كأمر مهم والله لذي قلوب العباد بين أسبوعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء جيأتم فط برد مقبل كل الله جدون يلترين أصالها donc neɗɗo on madama iblisa no jokkuma mo deytude foddeɗa wondi e ruhu o jokkete arayta sertu e ɗaɓɓirgol joni maɗa yo fawni الله والذين جاهدوا فينا لا نهدينهم سبلنا فإن الله لمع المحسنين صراط الذين أي تفسير الصراط جون لا والهم صراط الذين لا والبن
an'amta alayhim ɓe neminɗa e dow mum ɓeɗo neminɗa e dow mum kermo koɓɓe lurriri ko homɓe faanda ɗo ma ɓe addi konnuɗi buy wano ɓe addiri noon assiratul mustaqima ko honɗum faanda par ce que assiratul mustaqim no woodi wiide ko kitabullah wano seydna aliya radiallahu anhu ko ɗum tabiti e maɓɓe woɓɓe goo wi assiratul mustaqim ko al islam dinul islam an abdullah ibne abbas abdullah ibne mas'ud kañumma e unasun min alsahaba kamɓe ɓe yaari wo assiratul mustaqim ko dinul islam woɓɓe wi assiratul mustaqim wona imam mujahid ɓe maati alhaqqu mana ko laawol goongawol ngol woni ko faanda e abul aliya kamɓe maaki siratul mustaqim woko annabiyu sallllahu alayhi wa sallama wa sahibahu min baade mana ko nelaɗo e aboubacre e omar woni ko faanda rewañi katir ɓe maaki ɗum ɗo fof ɓe maaki fa kullu hadihi l aqwal ko sahiha li annaha mutallazima ɓe maaki fi honɗum man ittabaa annabiya sallllahu alayhi wa sallama waqtafa billadaini min badihi ay abi bakrin wa umar ɓe maaki waray faqad ittabaa alhaq ومن اتبع الحق فقد اتبع الإسلام ومن اتبع الإسلام فقد اتبع القرآن لأن كل هذه الكلمات متلازمة حكم ذيك بارنجر ولون كان يبقى بكم يجيك أنعمت عليهم هم بفعنا يدون عبد الله بن عباس لما صراط الذين أنعمت عليهم أي أنعمت عليهم بطاعتك وعبادتك ماشي من ملائكتك وأنبيائك والصديقين والشهداء والصالحين لما تدل ما يفعل الله إذا ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا لما تقول له ونكفعنا له رواية قوئة عبد الله بن عباس رضي الله عنه لما أنعمت عليهم لو كفانا والمؤمنون معنى قمجم به إمام وكيع لما أنعمت عليهم أي المسلمون جلب به عبد الرحمن بن زيد بن أسلم لما أنعمت عليهم وهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه ونلعنهم كانوا ما صحابة بمقبله إذا نمركم لبي ونعربين ابن أنس كان بما أنعمت عليهم أي النبيون وعلى كل إلو ترك كلمات متلازمة laawol ɗen an'amta alayhim ɓe neminɗa e dow mum peewal e ɗoftagol ma gayril maqdubi alayhim harawana ɓen cikkanaɓe e dow muɗum wa humul yahud no tabitiri noon abdullah ibne abbas abdullah ibne mas'ud wa unasun min alsahaba allahu holli in ko qur'ana wonne annasara ko magdubun alayhim alyahud ko magdubun alayhim o wi fa ba'u bi gadabin ala gadab ɓe ruttori wondude tikkere e dow tikkere kadi tawi tikkere nden yowondiri hoore maɓɓe ha fanti allahu tabaraka wa taala wi man la'anahu llahu wa gadiba alayhi wa ja'ala minhum alqiradata alkhanazira wa abada tahut loko kamɓe ɓeɗo alyahudankoɓe wala dallin harawana ɓen kadi majjuɓe woni annasara ibnu abbas ibnu mas'ud e tatterere noon no waddi ha naɓaɓe wona hadisaje ɗen hadisaje marfu'a ha inelaɗo alayhi salatu wassalam wonde almagduba alayhim walyahud addallin ko annasara wanno ɓeeɗo allahu wi wonde qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil ana ko yimɓe majjuɓe kono ɗo imamul alusi ka tafsir maɓɓe ruhul maani e makita jama on hoditor ɗum ɗo ɓe ƴettugol tum faway alyahudi annasara hattano waɗum alamaɓe maka yo alibratu la bi khususi sababi innama alibratu bi umumi nas ana firugol na sabu ko tippi kon tum ko kala ko naati nder ton ko e maki iɗan ɗo sen darti kala jogitiɗo sifaji alyahudi ɗin o naateɗo kala jogiɗo sifaji annasara ɗin o naateɗo sufyan ابن عيينة دماك من فسد من علمائنا ففيه شبه من اليهود ومن فسد من عبادنا ففيه شبه من النصارى وكلام بنت كرم كوبي من بين جانجي دينا ها أفاني أونيك وبويلك على منندي اليهود وكلام نعم متاتا
o jangata dina fof mo ukki tun e rewgol Allah tabaraka wa taala la yata'allam wa la yas'al wo oɗo kadi haray mo wondi e sifaji annasara eɗen haray koko ko duwaɗen faamu oɗo cheikh mouhammad ibne abdul wahhab ɓe nakata wo lana mali lyahudi wannasara ida faalna fi'lahu no wodani en kala ko wodani alyahudi annasara si tawi hawri en golli golle maɓɓere hada wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. suratul fatihati simore nodditirande udditunde deftere allahu nden ka windugol makkiyatun ko tippinde ado fergunelaɗo alayhi salatu wassalam ma madaniyatun ko tippinde ɓaawo fergunelaɗo alayhi salatu wassalam. bismillahi hiɗen fuɗɗora jangirde ngol ɗo cortewol ka barkinorgol allahu on ma ka wallinorgol mo kanko allahu on fuɗɗoren ɗum jamtagol inde makko arrahman kanko huuɓuɗo yurmede wonande julɗo e kefeero ka aduna ɗo arrahim hertiɗo yurmede wonande julɓe ɓen tun kalakar. alhamdu dendanagal yettoje ɗen ɗe fof majje lillahi e tabitani allahu on tun rabbil alamin kanko jeyɗo tagore men arrahman huuɓuɗo yurmede wonande julɓe e kefeero ka aduna arrahim hertiɗo yurmede wonande julɓe ɓen tun kalakar. maliki jeyɗo maliki lamɗo yawmi diini ñalande hasboore kañumma e joddi iyaka ko antum na iyaka ko an iyaka ko antum na'budu woni komin rewata wa iyaka ko antum nasta'inu woni komin ɗaɓɓirta ballal ihdina fewnu men assirata e ngol laawol almustaqima fewugol ngol sirata alladina laawol ɓen an'amta alayhim ɓe nemilla e dow mum peewal e ɗoftagol ma غير المغضوب حروناɓe sikkanaɓe alayhim e dow mum woni ɓeɗo alyahudaɓe e kala nanduɓe maɓɓe wala dallin wona ɓen majjuɓe woni ɓeɗo annasarankoɓe e kala nanduɓe maɓɓe. laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal